पाउसेदे यमफम ओइबा मरु ओइबा पाउ खरा अपडेट तौजरे लाइगाक्ता याउरिबा लो पाइरिबा मिसक अमदा वायलेंस की थबक जाथरबा सी लाइबक थीबनी ब्रिंदा अहनब तंग की मिखल गमरी लेनन अया स्कूल असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी दा जनता दल यूनाइटेड की मेरे पोइरिबी थौनाउजम ब्रिंदा याउना सपोर्टर सिंह ब्रह्मपुर अरिबम लेगाइदा कैंपेन चटबदा साइटुप नुंगना सिंह फाइतना अकी खंग पिरकपदा नतना माके जिप्सी तो उतुपना थौमलके लोइनदा कैंपेन अदुदा याउकी बिनुपी अमकी मोबाइल मुल्लका थोगाइके थाउंग असी डेमोक्रेसी चटबा लाइबाक अमदा तौफम थोक्तबा लाइबाक मसा तादबा थाउंगनी आइना थौनाउजम ब्रिंदाना फेंदबा फोंदोखरे ब्रह्मपुर अरिबम लेगाइदा पामी खरा दमहाना फेंदबा वफम फोंदोलदुना हाय ngarang nuvidang kendra sigi sitting MLA oriba ki asset furtagi lekai de vote khomba sangbada adeng ba firak pada natra mahagi gari nida kwasilaga mafum aduda vote khomba sanglak payai haina thengke khana jaina ba tanbadagi ngarang bayumda halaba matung asi ayuk mahagi supporter single loina door to door campaign lakpada sitting MLA na mahagi loina bi yauna mi kya da lebak masa ta dawa thawung kya chathaduna aki akang pohalak pasi nungaite free and fair election lamdamusida furakadabani aina miyamna lawrabaso लेजिस्लेटिव की थौसु पूरीब लो सेंबद यावरिब मिनिस्टर मसाना लुचिंग द डेमोक्रेसी की मयुक्ता मियामदा आकी अखंग पोहलकपसी लाइबक थेबने डेमोक्रेसी चटब लेबाक अमते मिफुम खुदि की हक सब मानै हायरदुना महाकी लेकाई की युमथंगनवा इमुंगसिंग द केंद्र से मेरेपसिना बोर्ड खोंब लाकपदा अपन बामता पीदे अदब एमएलए सेटबदा की लेकाई ओरिब मफम असिदसु मागव नुसिबिब मियोय क्या लाइफना तंगाई फदना मखोयदा खुरुमजगे आना चटप मतमदा तौरुकलिब थौंग असी बीजेपी लेगाक असी का हेनब थौंगनी थौंग असी की मयुक्ता मियामना खोलाव लाउमिनबा मतम ओइरे आइगे मांगना मखा तारतुना इलेक्शन गमरी लेनना ईसीआई ना कैंडिडेट सिंह द सिक्योरिटी मदिक जाना पीरबसो मागी दे 3035 गदिसु याउदब स्कोर खरा पिरकप असिना मागबो ngaksen bada matik charoi khan badagi laudre hana thabak tawringi matamdagi magonda five score punmak paliba lega da lakthokre hatuna mahaki madagda tongan tongan bak ram kya sagalaklipa ase democracy fazaba masak nate aina fenda fangtoke Nagalamoromda Michael gi irang da miyoi amanong maida fandona sokle miyoi ga furamle Michael maya laksilak fagaluna tongan tongan ba kendra sing da hingsa gi thokdok leptana thoklagle Michael ga mari leina kairau kendra da thoki irang da miyoi amanong maru ama fandona sokle novi angang furamle thokdok ga singarang novi da pungni pan bakai taba nivan minat jangkai rom taba matamda irilbung police station gi manong channa kyam gai takok masin da thoki bani oi thangba faikanda nongmai maru na fandona soklaba mi ado Kiam gai takuk makadagi MD Sahudin sahi nifugani toy apokpa. Lagi dapat Nizamuddin kawi mak kiam gai takuk makadagi ne. Taudo gadu da soklava Sahudin not e osida lever has medisi de legandari. Taudo gadu ki matang da Sahudin ki manau nufa tokwa MD Abdul Razak na fangtorak pada ngarang soklava nyu asi yak num haki manau nufa. Kodaivam Moshinuddin sahi kuntraga humdoi gar loiner funda makoi mari zanim sostan da anaba amang nuraga. Yam halakwa ki lambi da kairau kendra da NPV ki mire poriba MD Nasiruddin Allies Bovi ki yam lapu workers na takok masinda tadura VJP ki mire taki miyam da yana bu farakpa sel sing pato ko hairake Maduda makwiti Janims hostan da anawa amhang basaluvani adogumba thabak amata tawki balaite aike Ngahak nakal ani da wari sanabada ningai sangtana badagi yum tamna chelakwa Ragibudin sahi kuntragani pan apok palai ki drava Tomba kyam gai Muslim awang laikai daki miwi asina lusing pada laki bakangbu amana Nomai kapsilam bani irang adu bakhamtok na bhona bada MD Sahudin ki masanafi Rahmatul Bibi sahi kuntragani fanso furam badagi soki aire Nagalamoromda VJP ki worker ni haiba kharana NVP ki mirep oriba Orikin from Ramesta nomai kapsin life attempt tawkre aina maral siragle Ngarang no bidang pung tara makharum taba adoi da mai infal kendra ki manung sana laiba Lafuwa tera mai likai da tawdo kasi thoki bane Taudo gadugi matang da Ramesh na fangtorak pada mahak jauna workers sing galoina na kendra asegi mafam khara da lairiba polling station sing da awat afa yengchin basarke man hauji kendra asegi emily oirba ke Rovin rogi jum dagi khara chatlaga dugan amada ising laina ba hek kari khamlinga da emily gi jum dagi khangutna yabla fam yam thoblak tuna kothawa madi no wai ka fa horaki taudo gadu Ramesh ki gari jauna funda gari ahum amanga da thoke Mikhala sida sigumba taudo gasi thoktana ba amadi makhatana taudo asegi matangda Tijinadaba ECI amadi mari lainaba sinda wakalagani aiba overfrom sufang torake Mikhal mamangi report pirakadavani kaide mane taragani thuchuba Manipur Legislative Assembly Mikhal mamangda lamdabasi ki tongan ba kendra ayambada thokliva hingja ki thabak sing thingawna ba Manipur Human Rights Commission MS RC damatik chaba report mari lainaba singna pibirako haina commission asigi chairperson kaidem anira phangdokre Lamfedda laiva MSRC ki courtroom da pangthoki pa pawi mifam amada mahana makatana aikibade
lamdabasi ki tongan ba ESC ani da pam da ba thok thoki ba ga marik lenana MISRC na su moto case oina lokat ke lakliba mikhal asi ki damak masing yamlaba wato alanthok ke kendra amda thok pa thengnare wato alanthok asi ki marik lenana victim family sina manak na police station da su han ba wakat piu karikma police station atu gi official amade mari lenaba person sing na su political ki kodong saba yengdo na thabaga mata paikatana leiraga de victim ki kangpu sina MISRC da wakat piu wakat atu dagi police station atu gi official sing da natana police ki mako khoriba DG phawada MISRC na ming changan bayai masida natana MISRC nasu thodok amuba investigation chathara matang victim sing ki damak compensation pin na directive pi bayai mekhal mamang da makhal kya gi hingsa thoktana ba MISRC da masing jamlaba complaint kya langkhat perku aina phangdokhe atop pau madana BJP gi mekhal gi campaign thinglakpal aibak thibani Jordan Thangmaiban Kendra da ingna chikna lainava mamang da Thangmaiban United Club TU sina Mikhal Kapmari lainana Kendra sida flag hetfa saksa haja na fakiro ena khang rosu andak Mikhal ki khodong chabal longna da baklaba sege thami kharana JDU gi mirep oriba amale joykisan ki thabak thosal da athingba pidraga BJP gi mirep oriba Jotin Waikhong gi Mikhal gi campaign chatpada athingba pi basi laibak thibane thawong asi democracy bu khongkau na bani ana mirep oriba Jotin Waikhom na ngasi Thangmaiban injap lekai da laiva maki mayum da pangthoki ba pawgi mifam amada phangdokre mahana makhatan haikibada mahakidamukta masa yaudrobusu kendra sida leriba vote khudimukta BJP ki thawmi sina praja singa khusamnaraga mikhalge campaign chatuna lagli adu balaibak thibadi hogiba tangkun ka mathoida magna imphal gi mafam khara da campaign chathari kaida BJP ki thawmi sina kendra sigi manung chanba polling station 9/14 hizam laikad election campaign chalubada laikaya toge gorozo Elias Romeo gi loinabina athengma pirake Miam na sanari sarkar ki lambi de election campaign chat pada lanai oina athing ba phi basi laibak thibane thawdo gadu da chawri irang thok na khanage to badaki ma ki thawmi sing khamjan ke election ki campaign da athing ba pirakhiba aduna maram oragi hena onkhanarak padagi thangmaiban laijeng ning thola pakta nakpak dana pulaga laike phiba madu da mahna BJP ki thawmi sing adu khamjan da mafam adu dagi chalan ke thawdo gadu ki matang da TUC ki president kema amso atai thawmi sing da hangbada poster segai na bagi wakani harake Madugi warpati ECI MC da wakat kadabani ana khanan ke wadoga do new club ta wain gani habadaki mahagi mai kai dagi election ga mari leina bo oibana club ki mathau ta de ECI da wakat phiu haike keman zo wakat lagi harmlaga mafam badagi thokibaga club mawal laude haire haina aramba pau sandor badana tana jotin waikhom boycott dogani haina kian ke adu election campaign chatbada ating ba pi baga mari leina DC yauna mari leina ba sing da wakat kre mamang da su TU sina Mikhal ki phiral singkat pada chaksa hayana ba yaroi araga MLA Joy Kisan gina ayaba fiki TU sina club amuk oibagi aige megi naidana thabak tawning aike makatarakwa atokpa pau amadana US na Ukraine ngaktok na ba khosukulai sing supply tawhigani Joe Biden US na Ukraine bo ngaktok na ba gidamak ta khosukulai sing makatana supply tawhigani amade Eastern Europe ta leirba NATO gi member state sing da US ki latmi sing divoi tawragani ana President Joe Biden na phangdokre President Biden na White House the television pe ki space amada aibade US ki ayan balan mi madi khosuklai sing Europe ta hanana thamdona makoi ge Baltic ally oriba Estonia Latvia amadi Lithuania ta mapangal kankan ankrabane US na latmi madi khosuklai thamle basi marwina defense save ki dabaktani aire Italy dagi Baltic region the infantry battalion task force ki lanmi chanipan rom thajen gre Masih matak F-25 Strike Fighter Jet-8 Nifansu Germany dagi Eastern Europe ki sarok ta thakre US ki helicopter gunship AS-64 attack helicopter kun amasu Germany dagi Bolit State Home asida thajan kre amade hen ba helicopter gunship taragani thoi amasu Greece dagi Poland da thajan kre Europe da US ki latmi lising marfu drati matam khara gi na dragana tong koina gi weda deploy tawragani aire US na Europe ta latmi sing thamlibasi network gi ally sing bu aktong na ba amade host nation sing aduba training pinanabani haire nagalamarom da Russia na Ukraine da landa duna air base amade air defense sing thwai gre Ukraine ki separatist sing gi maikai da leptuna Russia ki President Vladimir Putin na fiba pautak madung da laiva kasige trop sing na Ukraine da military operations ataba hokiba kaloina air base amade air defense sing thwai gre haire Russia na Ukraine ki separatist region adi ningtamlava region wena masak khangkraba matung da laiva kani asigi marakta ungkanaba aurakibani Yamasigi mari leidana official sing badi pawis na phangtokibada Moscow na military operation haukrapa matung ikan kanatana Russia ki ngamkhai ki hek awang thangpada leiwa Ukrainian sing asoba city amawariba Kharkiv ki mafum kya da folong ki hafo khai ki makol sing ta ke aire
Russia की फोर्स ने यूक्रेन की तोंगन व सिटी सिंह मिसाइल सिंह कापखे अमदि मखोई की ट्रूप सिंह मफम अदुदा संगसिनगे यूक्रेन के कैपिटल लेबा मैन एयरपोर्ट का नगनब मफम सिदा नोंमै कापगे मखोल सिंह तागे आरे यूक्रेन की तोंगन ब मफम सिंह चाउन खुथोंगनबगी पाउसिंग मखा ताना रिपोर्ट तौरखिबगा लोइनना सिटी असे खुदोंग थिनिंgai ओइरे हाइब ताकलदुना क्या की मफम सिंहदा एयर साइरेन सिंह खोंगी आरे अमरोम रशिया यूक्रेन की मरक्त चाउन खुथोंगनरकपदगी इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स यूक्रेन लेरिबा लेबाक असिगे माइरोसिंग जाउना अतोप इंडियन नेशनल सिंह मतेंग पांगनादबगीदमक दिल्लीदा लेरिबा कंट्रोल रूम पुंग कुनमरी चोकना मथौ तोहनखिबका लोइनना हेना पाकथोक चाकथोहनग्रे हिराम असिगा मरी लेनना यूक्रेन लेरिबा इंडियन एम्बेसीना इंडिया मचासिंग यूक्रेन दगी होंदोरकनबा अल्टरनेटिव अरेंजमेंट सिंह लौखले हाइना पाउदमलदुना अनिसुबा एडवाइजरी अमा थोखरे यूक्रेन इंडियन नेशनल खुदिमक मखोई मखोई पासपोर्ट अमदे मथौ ताब चे चांग सिंह मतम पुंबदा मसा मसा का लोइना दुना चननबा खंगनखिबगा लोइनना एम्बेसी की वेबसाइट अमदे सोशल मीडिया की साइट मतम मतम की ओइवा ई पाउ सिंह यंचननबा खंगनखि यूक्रेन इंडियन नेशनल खुदिमक वखल फाथना लेनबा वफम थमलदुना मखोई मखोइना लेरिबा जुम सिंह हॉस्टल सिंह एकोमोडेशन नत्रगना ट्रांसिट अदुदि लेंदन अदुमक लेनबा इंडियन एम्बेसी न थोकिबा ख्वाइदगी नोवा एडवाइजरी अमना खंगनखि मखतरक अतोप मणिपुर की पाव अमखतंगा एनपीपी की कैंडिडेट अमगी जुमदा बॉम्ब पोखायलमले ngasi nongwalamdai pung omrom tabada khurai kendrada एनपीपी की मिनिप ओरिबा लाइटोनजम जयानंदा की खुराई कोनसम लेkai da leiba magi yumda sakang da busna bom pokhaylamle bom adu magi election ga mari lenina gate manakta pokai gi bane bom pokai ba adu da miui amata so open yauto basu sare ba gate amade yumgi saru khara amara da thoke panbaya abadi mamang da su magi polling booth ani da so sakang da busna bom pokhaylam ki thokdok lai khrabani aire arui da content sing asigi mar oiba pau khara asi pau tamjariba Manipur Local News YouTube channel amati Facebook page asidagi yengbiriba panabak pathagazari channel listen adom da kanarabadi subscribe to subscribe to like and share to kawi gan panamakpo amakhana thagazari